TTAADC o Tipra Motha phaimani simino kaisani ulo kaisa hamkraini samung eba luku hamkraini samung rok khlaijagwi tongo. Haste haphangni phasingtwi rang kisa rijago hinphano jeswk manma twi abo baino hamkraini samung khlai tongo Tipra Mothani hayung eba ADC haphangni luajimung bai. Abo hai kheno tini TTAADC ni luajimung bai Borok Kathal amchaio rwngnogo poriwi tongnairokno computer tei school bag bagwi rijakha. Aro manjakha Wakhinagar Budrung Nogorni maya gwnang MDC Runiel Debbarma, manjakha borom gwnang MDC Robindra Debbarma khobwi TTAADC haphangni juda juda haphangni adongrok. Chwng o dipor jorao chini TTAADC haphang bai organize khaijak je computer full set bakjaknai program, tei student rokni bagwi bag chwng total 490 ta bag, tei computer 26 ta set, chwng pura o ward no 22 IS circle o. Tini chwng in presence of chini Simna Tongmagari MDC, chini borom gwnang sir Robindra Debbarma, tei chini IS Inspectorate ward no 22, tei chini PU Education, borok jotoni manjakmung bai tini o computer set, bag rok chwng o jorao baglaikha. Obo hai sara Tripura o rijagwi tongo. Joto inspectorate no rijaknai, chini TTAADC haphangni je o limited fund mama bai chwng jeswk mansak joto school o, joto IS circle o chwng baglai tongo. TTAADC haphang bai organize khai.